Oli với chú rei ta khoan ka kal lo nuwa he zin kar kan kal zuai ya vuin hi ni ni October sang ni som hi panga hela konia he phun polo par na sel tuk sava sham nen chuan ka thing phun ho vel en thuak thuak ang saron hi chu he hnuaya hian ania thang thalo lu tuk ale lama mi hi chu he lo thang tha khop mai purple mix helai mi hi se chok ka phun kha nia he azik lo chin hi lo thang ve na sel tu kan hi he ti chin hi mo ni an tak o kha ka ti kha nia no nung chalu to ke heng ho pui ka tan ngai to ka kal thei box si rawa thing phun sai zong hi chun lian an lo thang lu to hei dry tree ta nia ara le sel tuk along tha thei lo savai na lo e an lo du ve lu tu ka tia ka pa in min dewa da chuanin savai nan lo e zo zel ni chu so la chuanin min a boka hei ka her se phun ania lo lian ro lu tu her se hi pahni ka phuna e lo bo adang kan sa hianin siam ve reng helai hi bo de he helai or zau pui hi helai mi zong zong hi hemi le hemi in kara hianin ka thing phun bo phun that le ngai ni hi hei Israel thei pui ka phun po kha lo ra ve nual nual pakhat pahni he tun koma kan phun nia ara ma ve khop mai hei hi long mulberry kumina mi tho kanu ne na kan phun lo thang lut tuk na he thang lambik dewa alara ra ala tum lo do ni hi chuan he ta hian sweet malta na an ron sin si ana polo la in ziak chatop chuan hi kan thei herawt thlum chi rini nu min pe ka ti ve ja kha lo ra ve a hei sen alatang ve char chu nia heta he lian ro tol to khelai mi te chu ei chak to lutok heta hanara boka han hei po ri nuam ei chak to thum hi chu tui ve ru to ka mundanga hian ala tilawani hi akung te hi sang to lu to ka chuan heng ho hi jackfruit lawi dwarf hei kanu vai mim kore mim tilo tile dup to heta nen tui thei lu to ka ni chuma kan thar le huna thar do na kan lo ti lang le to na ban tui thei sia kore mim tinang le zoyang variegated variegated guavas hey
ra po hi tial zel ra ve nual tun laia kan e na sat em guavas koi am heti hian he tuam veka e alo thei ma a kan eng lo chuan inge ni kan lo tiang hi chu min tlat kan tuam lo chuanin e ran nung hian alo bia alo alung thina ni chu van chuan heti hianin tuam hian tha em a helam te nang he ara na salut to kan guava simo atui sur hlom boka tunai chu koi am fresh tok kan e ve deuh rang ani he heng hawi ni ta a he ti hian an lo la lian chho don ani chumo he po hi eng ko lo chak ang reng hle mai a chuan he te po yam te a hian mo an ra loi mai ne guava si e sang deuh hian ti lo tu nia ara zo hianin an kap vek zela sang pui ara hi mo munum lut tok tui kan pek ve ngat khan nia thal la ya chan alo ra tak hi chan guava si ser em a fresh to khyang kan e heng ang e mizawina kan nei ang bik koi am chung sen hi chu mizo vai mim ang nen hianin ai nang kan tia zan khataria to hi chuan ada deuh duap zela ma se heng koi am a sial chi hi chu a thlum reng mai ni thlum sur ani chumo chu wang charin ti fu hi kan tir tuka heng te akung hnem zia hi mo a ra tak chuanin he akur duam mai ni kur duam ta te po kwa nom heng ho hi chu pear hi kan la nei ra lawa pear te borai te ni he he chu ko lo te ang ana sak ve he koi am ho chu alen deuh hian kanu hian ni na rem ani chu ku ta kwanin om boka so lai son en sin no kang e hoi borai an ti khamo e toi to borai te kha apar ve chet sian ra lo nge strawberry guavas te kha he chu hemi guava se chu alak na kha adanga kadwai na ra thavak lo batia chuanin he kan thei hai ho kha kan eina sal tu ka tui du tu khai hi lian turu du tu ka ra kha nia tui khop meya he mi ti hi burai hui ra tu rang hian an oma an ra lo reng intika an la ra lawa intika ra tu nge khachia lo kan chi thiam wak lo ni chu eng burai hi chu zingkar huan fan na top na chu kha lo ni mai ro se he burai chor na salutuk nen
bye bye u de